Na moto, moto. Ike agwụkwana gị moto. Ọ ego a na-abata m n'akpa, abata m n'akpa. Ọrụ Mercedes 330 ngoro. Ike agwụgo gị. Ebutegokwanụ container since. These people say every time, every time, 10K, 10K. I can't, I'm tired of this family, abeg. I dey come, I dey, I know wetin una need na. Oh, this thing network. Madam, I want to do POS. I need 10K from there. Every time network, network. He's saying transaction failed with code 3. It's not working. Put am. I mean, no, na my card. Na, You have not been having network since morning. Let me call you back. Give me my card. Give me. Go throw away that your POS. This one na whiny, na whiny. Nonsense. Oga, abeg, no use your own rub my body, jare. Fine girl, come now. Abeg, hold your pee. Wetin be your own sef? What? Leave me alone, joor. What is it? What do you want to tell me? Relax your mind. What? Wetin be the problem? Abeg, please, please. That woman don't know how to do business. You don't know. Every time there's no network, there's no network. Then don't bother yourself. If na money, na im be your problem. Just give me your. Are you sure? Bros, are you sure? Are you using OPay? Na OPay I dey use now. Na OPay you dey use? Yes, na. Oh, na wetin I dey talk now. Give me the account number, make I send the money to you. 0813. 0813. 897. 897. 4161, you understand? 4161. Okay. You understand, ba? Yes, I know. Okay, this one na your WhatsApp line. Na my number I give you. I know. No be Chinyere you be. Ah, you see, you sabi something. Na fuck up. Onye ara. See, you see what you cause? Part of the problem. Here you go, Muka. Mama, I don fuck up o.